Хас сылын ахсын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ идэлээх күннэрин бэлиэтииллэр. Бу уустук, эппиэтинэстээх, ыарахан үлэ биллэн турар элбэх сыраны-сылбаны эрэйэр. Дьон-сэргэ сылаас, ыраас дьиэ олорорун туһугар күннэтэ түбүгүрэр биир тутаах үлэһиттэринэн буолаллар. Бүгүҥҥү биэриигэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаатын үлэтин-хамнаһын кытары билсиэхпит. Ньурба улууһун дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр урукку ыарахан уустук кэмнэргэ чулуу үлэһит дьон үлэлээн ааспыт буолан, оччоттон баччаҕа тиийэн кэллэхтэрэ. Ол курдук өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит бэтэрээн үлэһиттэртэн биирдэстэрэ Михаил Иванович Иванов буолар. Кини билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор үлэлээн ааспыт тэрилтэтин үлэтин көрө-истэ, билсэ олорор. Бу тэрилтэттэн пенсияҕа тахсыбытым. А так бу оройуоҥҥа коммунальнай хаһаайыстыбаны көрүүгэ 1960 сыллаах хаһааҥҥа тэриллибитэ. Ол хаһаана бастакы дириэктэринэн Степанов Николай Семеновичтан киһи үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн ото элбэх дьоннор үлэлээн аастылар. Мин буоллаҕына то сельхозтехника управляющайы холбуйааччыны үлэлии сылдьаммын бу партия оройкуомун ыйааҕынан 1985 сыллаахха коммунальнай хаһаайыстыба производственнай холбоһуга диэн этэ ол саҕана. Онно начальнигынан ананаммын сэттэ сыл үлэлээбитим. Ол бириэмэлэргэ бу производственнай холбоһук диэн этэ. Онон коммунальнай хаһаайыстыба үлэтин туоҕа элбэх салаалардаах этэ. Холобур, бу капитальнай тутууттан саҕалаан олорор дьиэлэр капитальнай ремоннааһын, благоустройство, итиинэн, уунан хааччыйыы уонна бу бөһүөлэк бөҕүн-сыыһын ыраастааһын уонна ол уулуссалары оҥоруу курдук ити үлэлэр бары ол коммунальнай хаһаайыстыба үктэриллэллэр этэ. Онон да кэнники өттүгэр бу билигин Алексей Степанович это бу уже өр кэмнэргэ кэнники дириэктэрдии олорор. Онно то Антон Васильевич главный инженер, онон бу кэнники сылларга биһиги манна сылдьыһан это билсиһэ турабыт. Үлэлэрэ үчүгэй, пока туох даҕаны манна быһылаана туоҕа авария тэҥин уһаппа кэнники сылларга үлэлээн кэллэ. Онон мин то урут үлэлээбит киһи быһыытынан бүтэриттэн хайдан үлэлээн үчүгэйдик үлэлээн хамнаан дьон сыанабылын ыларын татарайан испэр үөрэ саныыбын диэн Күн бүгүн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата улуус үрдүнэн 818 олорор дьиэни, 47 балыыһаны, 28 оскуоланы, 31 оҕо уһуйаанын, ол иһигэр 401 араас хайысхалаах эбийиэктэри итиинэн хааччыйан олорор. Бу улуус 70 бырыһыанын кэриҥэ буолар. Директор Алексей Степанович Тихонов хас биирдии үлэһит сөптөөх условияҕа үлэлиирин туһугар туох баар күүһүн биэрэн туран үлэлэһэр. Бүгүҥкү оҕолору биһиги 517 киһи үлэлээн хамсаан олорор. Уонна оттон 47 отделениелаахпыт. 83 километр теплотрассалаахпыт. Уонна үс скважина обслуживайдаан олоробут. Бу Ньурбаҕа, Хаҥаласка, Хорулаҕа. Таһынан буоллаҕына водоснабжение 33 километр водопроводтаахпыт. Дьоҥҥо уу иһдимэ. Оннотон биһитэр иттэҕэ дьон бары манна диэн эттэхпинэ олох билигин текучесть суох буолла. Барыта хамнаспыт вовремя кэлэ турар. Оннотон дьоннорбут бары туохтук бэриниилээхтик тэрилтэлэрин туһар диэн улахан ааларын ууран үлэлии сылдьаллар. Ол курдук биһиэхэ даже тугунан семьянан үлэлиир дьоннор бааллар. Холобура Николай Валерий Егорович диэн маастардаахпыт. Кэргэнэ үлэлиир, үс уола үлэлиир, биир уола маастардыыр, сварщиктыыллар, уонна слесарьдыыллар. Холобура бары бэһиэн холбоон ыстаастара бүгүҥҥү күҥҥэ 12 сыл буолла холобура бу коммунальнай хаһаайыстыба халаатыгар кинилэр 12 сылы биэрдилэр бу бары холбоон общий стартер. Тэрилтэ туһунан этэр буолахтан барыта бу күҥҥэтэн биһи үлэннэн эрэ олорбоппут. Бу холобура үлэ тугун бу үлэлиир дьоннорбут барыта үөрэхтээхтэр холобура кочегартан, слесарьтан саҕалаан бары бу бары үөрэнэллэр дополнительный уонна үлэлэригэр кинилэр бары корочкалаһар. 2009 сылтан тэрилтэ кылаабынай инженеринэн Антон Костин үлэлии хамныы олорор. Республиканскай инвест программаҕа киирсэн миллиардтан тахса үп көрүллэн 5 сыл иһигэр элбэх хочуолунайга саҥардыы үлэтэ күүскэ ыытыллыбыт. Урукку дьылларга биһиги филиалбыт тоҕуһунча. кэриҥэ котельнай үлэлэтэ сылдьыбыппыт. Ол котельнайдарбыт оптимизация үлэтэ, котельнайдарбыт модернизациятын үлэтин түмүгүнэн буолар ити котельнайбыт ахсаана кыччаабыта. Чурдун сэттэ котельнайга кыччаата. Билигин даҕаны ол үлэни ыыта сылдьабыт. Бу кэлиҥҥи сылларга 2010 сылга Ньурба районугар Министерство жилищно-коммунального хозяйства коллегията буолан ааспыта. Онно биһиги тэрилтэбит бу инники сылларга стратегиябытын уонна инвестиционнай программаҕа киирээһин объектарбытын дьүүллэспиппит уонна ол убаҕас оттуктан чоххо көһөрөөһүн үлэтин 2014 сылга ол үлэ уже саҕаламмыта, толору күүһүгэр киирбитэ. Онно алта котельнайы көһөрбүппүт убаҕас оттуктан. Онтон бу кэлиҥҥи сылларга эмиэ 10 котельнайы убаҕас оттуктан чоххо эмиэ көһөрбүппүт. Тэрилтэ үлэннэн эрэ муҥурдаммакка, туох баар улууска буолар культурнай да, спортивнай да тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттар. Үлэһит эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуутун ситиһэллэр. Ол курдук тустуу буоллун, волейбол буоллун өрүү инники күөҥҥэ сылдьаллар. Профком председателинэн Алексей Иннокентьев тэрээһиннээхтик үлэлиир. Профсоюз үлэтэ диэн оттон общественнай үлэ барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт туох баар Ньурба мероприятиетыгар, фестивалларга, спортивнай күрэхтэһиилэргэ туох биири да көтүппэххэ кыттаһатыбыт. Онтон биһиги бэйэбит эмиэ үгэс буолбут ыспартакыадалаахпыт. Быйыл 17-ис ыспартакыада буолар. Өссө ГУП инниттэн буолуон инниттэн буолбута. Ол иһин 17-ис буолар. Онно түөрт тыл буола-буола оройуоннары Бүлүү бөлөх ыспартакыадата диэн. Онно түөрт Бүлүү бөлөх буолан Һунтаар, Ньурба, Үөһэ Бүлүү уонна Бүлүү буолан күрэхтэһэбит. Кэлин буоллаҕына Жиганскай оройуона кыттыспыта. Ол кинилэр эмиэ кэлэн бэһис филиал буолан кыттыһаллар. Күрэхтэһэбит. Куруук үксүгэр өттө бириистээх миэстэҕэ тиксээччибит. Маннык үлэҕэ тимир көлө биир сүрүн күүһүнэн буолар. Техника алдьаныыта, чох таһыыта, саппаас чаас сакааһа кылаабынай механига суох быһаарыллыбат. Түүн, күнүс, өрөбүл диэн аахсыбакка саахал таҕыста да тутатына туоратар үлэни ыыталлар. Маны сэргэ чох склада тутуллан үлэлии турар. Манна сылы тахсар чох хараллан сытар. Күннэтэ улахан кыамталаах тимир көлөлөр эбийиэктэргэ тарҕаталаан биэрэр. Биэһин аҕыс техникалаахпыт. Ол самосваллар бааллар, трактордар бааллар, погрузчиктар, бульдозердар. Икки бульдозердаахпыт, аҕыс погрузчиктаахпыт, 10 самосваллаахпыт. Нэһилиэк аайы водовозтардаахпыт. Онон үлэни ото үлэни тохтоппокко үлэлэтэ турабыт. Чохпут тиийээһин сыл аайы биһиэхэ төрдөн 1000-тан тахса тонна дьабаргы тоҕо кэлэр сайын. Ону навигациянан, ону ууннан, ону тиэйэбит. Бэйэбит күүспүтүнэн уонна кыра тоннаны аайах тыһыынчаны подрядчиктар тиэйэллэр. Былырыыҥҥыттан уонна төрдөн төрдүс федеральнай закоҥҥа киирдибит. Онно ол аны барыта закупканан барар. Хапчааспыт кэлиитэ ыараата. Бу барыта Дьокуускайынан тендеринэн ааһан барыта хапчааспыт урут буола бэйэбит ылар буоллахпытына билигин барыта Дьокуускайынан через эргийэн кэлэр инньэ гынан хапчаас кэлиитэ мөттөх. Энергетика сулууспата алта үлэһиттээх. Хочуолунай, тэрилтэ уотун-күүһүн, электродвигателларын көрөн хонтуруоллаан Эдуард Григорьевич Андреев үлэлэтэр. Олоххут хайдарынан сибээстээн техникабыт эмиэ хайда турар. Эртэ СТП-га билигин германскай двигателлэр тураллар бары үксүлэрэ. Туох вилла диэн германскай үчүгэй экономичнай баай мотордар. Онно частотный преобразователь диэннэри киллэрэн турабыт. Онтуйбут улахан экономияны оҥорон эрэр туохпутугар, отравлениебытыгар. Ыйга төһө уот ноҕуруускаланарын, электрооборудование кэмигэр өрөмүөннэнэрин, уот хаачыстыбатын, ону сэргэ инструктаж үлэтэ буоллун, барытын инженер хонтуруоллуур. Общая бу объект буллана 530 киловаттаах, это суммарная рабочая буллана 360 киловатт. Билин буллана барта хаҥ электрооборудование көһөрөбүт. Так, 2016 жылтан билин барта так, билин барта частотник буолан эрэллэр, асылдар иннен. Үлэһит харысхаллаах буоларын туһугар араас үлэни ыыталлар. Ол курдук спец таҥаһынан, иҥэмтиэлээх, битэмииннээх үүтүнэн үлэһиттэрин хааччыйан олороллор. Бу отдел начальнигынан Иван Иванович Иванов үлэлиир. Үлэһиттэрбит үлэлэрэ бириэтинэскэ киирсэр, бириэтинэстээххэ киирсэр уонна эрэхтээх опасный үлэҕэ киирсэр. Ол курдук бары хочуоннай үлэтигэр үлэтэ барытын киирсэр. Барыта 475 киһи киһилээхпит. Ол иһигэр 15 дьахтар оннугар үлэлиир. Вот үлэһиттэбитигэр сыл аайы туох туох быһыытынан норматив быһыытынан испиэс таҥаһынан хааччыйабыт. Бириэнэстэригэр витаминизированный напиток диэн туҥатабыт. Химена аайы химена бүттэ химена аайы туҥатабыт күн аайы дьоммуту биэрэбит. Испиэс таҥастарынан то хааччыйан хааччыйа испиэс таҥаһынан хааччыйабыт уонна индивидуальнай защитанан кытта хааччыйабыт. Хочуолунайдарга саахал тахсар түгэнигэр мэлдьи түүннэри-күнүстэри диспетчер үлэлиир. Ордук оттук кэмэ саҕаланыытыгар саахал тахсарын бэлиэтииллэр. Билигин күҥҥэ иккитэ-үстэ вызов киирэ турар. Вызовта киирэллэр, онно киирдэхтэринэ мин ол аварийнай бригаданан сразу ол аадырыһынан ыытабын. Холобур, дьиэ иһигэр буоллаҕына батарея тоҕо барда диэн киирэр, онно киирдэҕинэ биһи дьоммут баран задвижканы хабаллар. Уонна задвижканы хабан баран онтон онно үлэлээн бүттэхтэринэ ахан биэрэллэр кинилэр. Онно дьиҥинэн буоллаҕына туох дьиэ иһигэр алдьаннаҕына управляющай компанияны оҥороллор дьиэһин. Бу эйгэҕэ төрдонтон тахса сыл суоппарынан Васильев Валентин үлэлээн кэллэ. Күҥҥэ аҕыста водокачкаттан уу баһар. Водовозтар билигин бэйэлэрэ объектаах буоланнар миэстэтигэр көрүнэ сылдьаллар. Билигин хочуолунайдар тупсаннар үлэбит лаппа чэпчээтэ диэн этэр. Урукку сылларга түүннэри үлэлиир эбит буоллахтарына, билигин биирдэ эмэ уу бардаҕына сүүрэбит диир. Хасардата бу киэһэрди түөкэ дылы. Ити водогашкаттан уу куттаммыт ити хочуоннарга тарҕаталыыбыт. Ньурбачаанынан, Дьиигимдэннэн, Түлэннэн, сылдьа уонна Ньурба иһинээҕи хочуоннайдарга таһабыт. Уотаҕа өрөбүлгэ иккибит, онон онно иккиэн аҥаардаһан өрүүбүт уонна нэдиэлэҕэ алта күн үлэлиибит. Төһө да халлаан сылыйан истэр, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ билигин да үлэлэрэ күргүөмнээхтик барар. Оттук кэмэ түмүктэннэр эрэ аны өрөмүөн үлэтэ саҕаланыа. Ньурба куоратыгар 2016 сылтан саҥалыы механизированнай икки улахан хочуолунай үлэлии турар. Вертолетка микрорайонугар турар Новая 1 хочуолунай 2016 сыл Өктөөп ыйыгар үлэҕэ киирбитэ. Объеммут чох оттооммут тонна, тыһыынча тонна. Ньиэппит үс тыһыынча 760 тонна. Үлэһиттэрим мунта сыл аайы үөрэнэллэр, үөрэхтээх буолан сылдьаллар уже билигин үксэ кэтиннэрбит механизированный буоланнар үөрэҕэ суох атаммытыта суох курдук буолбут. Күн бүгүн 233 эбийиэгитинэн хааччыйар. Халлаан муҥутуур тымныытыгар биэс оһох тигинэччи үлэлиир буоллаҕына, билигин халлаан лаппа сылыйан үс аҥаар мегабатт кыамталаах үс оһох итиини биэрэр. Дьон туһуорун буолар. Дьоҥҥо итии хааччыйар Ааспыт сыл түмүгүнэн 9 тонна курдук чоҕурдубуппут биир сезоҥҥа. Бу онтон бу ааспыт ыйга бу февраль ыйга 1300 тонна курдук чох барбыт. Биир чох биир котелка чааска 700 кило курдук на полную мощность таҕыстаан. Төһө да чоххо көстөллөр Ньурба аҥаарын итиинэн хааччыйан олороллор. Хочуолунай үксэ эдэр үлэһиттээх. Аныгы кэм ирдэбилинэн анал үөрэхтэри ааһан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Үлэ кэмигэр алдьаныы-кээһэнии баар суол. Манна бу эйгэҕэ 36 сыл үлэлээбит слесарь Михаил Иванов сүбэ-ама буолан көмөлөһөн биэрэр. Былытара үчүгэй. Тон алдьаныы кээһэнии да баар. Буһаҥа былырыын элбэхтик алдьанар этибит. Быйыл, быйыл үөрэнэммит билэн икки сыл буолла. Онон алдьаммытын барытын утары туоратан оҥорон уонна хилэсэрдэрбит билигин бары эдэр ыччаттар, эдэр уолаттар уонна бары аныгы үлэһиттэрбит бары анал үөрэхтээхтэр. Урукку курдук буолбатах хилэсэр бары допустаахтар, иҥнээхтэр. Онон бу билигин үлэлииргэ чэпчэки, урукку курдук буолбатах. Оттон быйыл халламмыт урукку дьыллардааҕы тымныы да буоллар, дьон кэпсээнинэн биһиги дьон манна температурнай график диэн бар. Уонна бу олохтоохтор да этэллэринэн быйыл бу хаҥа котельныйга көһөллүөҕүттэн көһүөхпүтүттэн дьиэлэр сылыйдылар Ньурба аҥаара. Бу биһиги котельнайбыт бу Ньурба улахан аҥаарын оттон олорор. Онон дьон хайҕабылын бу пока быйыл ылан олоробут. Ичигэс дииллэр. Сүрүн күүс биллэн турар үлэһит илии хачыгаар буолар, туох баар үлэ киниэхэ сүктэриллэр. Билиҥҥи кэмҥэ үлэһиттэргэ араас условия көрүллэр буолан үлэлииргэ быдан чэпчэки. Ол курдук автомат, массыына, туалет, душевой көрүллэр. Хас биирдии үлэһиккэ туһунан кабинка бэриллэр. Мин тоҕон эттэ сылтан үлэлии сылдьабын. Чох чох этэ онтон сотору жидкостка операторынан сылдьыбыппыт билигин чох түһэҥҥэ кочегар машинист буола сылдьабыт. Нормальный үлэлии турабыт, ото били кырытык алдьаныылар иһими бааллар буолан баран иһими төһө кыалларын нэһилиэсэрдэр сүүрэн көтөн оҥоролу сылдьабыт. Механизм иһими үлэлии турдаан иһими алдьанар хайыыр онтон ити бартын Тиэсэрдэрим бары туохтаан биэрэллэр, оҥорон биэрэллэр. Күн-дьыл тургуттан көрөн, сөптөөх температураны аттаран туруоран биэрэллэр. Кочегар үлэтэ урукку сылларга олус быыллаах, ыарахан үлэннэн биллэрэ. Билигин олохпут балысхан сайдыытын кытта тэҥҥэ хаамсан күннэтэ 9 тонна чоҕу транспортер таһаарар. Манна икки үлэһит иһирдьэ, таһырдьа рациянан кэпсэтэн үлэлиир. Бу таһырдьа бункертан, иһирдьэ бункердарга көһөрү, хочуолунайдарга. Онтон ол бункердардан хочуолга түһэн, умайан, аллара бункерга түһэн күл буолан таххар. Үлэлииргэ оттон илииннэн үлэ холоотоххо ордук бөҕө буллаҕа дии. Техника аата техника. Ол гынан баран көрүүтэ-харыйыыта элбэх. Бу мантыгайбыт поломкалара, иҥиннэрэ, чэ ол ыһыабын уһаан хаалан иһэр наһаа ноҕуруускаран гынан иҥинниир. Мотордара дьон аҥаалан иһэллэр иҥин. Чэ бу уосанан туох диэххэ кэбирэх оҕус штука. Бу кыһыҥҥыттан 500 киловатт кыамталаах дизеллэр үлэлии тураллар. Автомат регулятордаах буолан, уот бардар эрэ бэйэтэ холбонон үлэлээбитинэн барар. Уот бардаан автоматически холбонон кэлэр мына режима авто диэн атар. Онто уот кэлэр түгэнигэр кини эмиэ арахсар, онтон үлэлээмэхтээн баран бэйэтэ умуллар. Бу контейнеры барыта автоматика турар. Бэйэтэ хойуттар маны раллистаран барыта ыллаан Генератор иннин барыта полностью автоматизированный диэххэ. Маны сэргэ бу эйгэҕэ кэрэ аҥаар кытта үлэлиир. Энергетик учаастагар Матрена Татаринова 12 сылын үлэлиир. Маннык ыарахан үлэттэн толлон турбакка эр дьон үлэтин тэбис-тэҥҥэ толорор. Кочегар оһохторбун көрөбүн, дабылыанньам аныыбын, температураны көрөбүн. Топливо замерданар түөрт чаас буола-буола. Элбэх по үлэтэ дьиҥинэн. Таах олорор курдукпут да буоллар. Алексей Иванов икки ньиэбинэн оттуллар хочуолунайы салайан үлэлэтэр, уопсайа 20 үлэһиттээх. Энергетик кварталын хочуолунайыгар муҥутуур тымныыларга үс-түөрт хочуол үлэлиир. Билигин биир хочуол үлэлии турар. Сууккаҕа аҕыс-тоҕус куб үрэр. Энергетик кварталы итииннэн толору хааччыйан олорор. Уруккуттан бу 2010 ылтан элбэх үлэ барда манна. Именно в энергетика квартал, именно энергетика кварталга биһиэхэ бэйэм кэмилитэр буллаам. Ньурба ырыгар бөккө котельная тутулунна. Ата бэйэм учаастакпын этэрбинэ ити теплотрасса эн бар тугур туох бар по мере возможности. Дьокуускайтан Дьокуускайтан тулуктаах буллаан. Дьокуускайтан материал кэллэ даҕаны хайыны түөр үлэбэ аҕата барар. Быйыл эмиэ ол аҕыйах котеллар улатыахпыт икки котельнайынан. 200 котел уларыйа. Бу кэннигитигэр турар аҥа былырыын абыс саҥа циркуляционный насостар турар турбуттара икки. Уонна подпиточный насостар диэннэр турбуттара. Барыта эмиэ хаҥардыллан котельный уопсайынан тупса турар. Бу курдук, олохпут тупсарын туһугар үгүс сыраларын уурар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ үлэ үөһүгэр үлэлии-хамныы сылдьаллар. Инникитин да элбэх былааннаах үлэ кэтэһэр. Кинилэр баалларын тухары дьон дьиэтэ сылаас, ыраас буолара мэктиэлэнэр. Күн бүгүн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ олохпут сайдарын туһугар улахан кылааттарын киллэрсэн үлэлэһэ сылдьар дьон буолаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ иһин бэркэ үлэлээммит, холобура, кыратык да буола прибыльгэ таҕыстыбыт. Бу биһиги холобура дьаныардаах 15 сыл дьаныардаах үлэбит түмүгэ буолар дии саныыбын холобура. Урукку ыалларга оттон ол постоянно убытокка олорор буоллахпына бу быйылгы прибыльгэ таҕыстыбыт. Инникитин эмиэ тохтообокко кэтиэннэрбитин эмиэ тупсарыыга үлэ бара турар. Син биир кэрэтигэр кэлбиттэр биһиэхэ бааллар. Холобура, иккитэ биһиэттэн кэтиэннэйгэ үрдэммит иккиттэн биир гынан холбоон оҥоробут. Билигин онно ГУП эмиэ бу көрдөрөн туран убуутахтаах кэтиэннэйдэри концессия биэрээри олорор. Билигин алтабыт уонна 19 сылга саҥа индис программаны көмүскээн республикаттан харчы көрдөрөн эмиэ тутууга киирсиэхтээхпит.